जिसुनि ताखुक सं खरक बसुक खरक नै खरक थाम संदारि खरक दक Nunni basalani bumung tamo Cain, Japhet, Isaac, Joshua Joasni basalani bumung tamo Abimelech, Judah, Samson, Jerubal Elkana bo bosongni borok Israel bosongni Levi bosongni Ephraim bosongni Den bosongni Abraham ni hi khorok besuk khorok nei khorok tham khorok sa korei Ishau ni basala khorok besuk khorok nei khorok sa khorok chi khorok ba Sakaria ni bihik ni bumung tamo Hagar, Ketura, Ruth, Elizabeth Arimathea ni rangganang khoroksa bini bumung tamo Aminadab, Joram, Salmon, Joseph Josiani basalani bumung tamo Disan, Omar, Jehoiakim, Aran Ananiani bihik ni bumung tamo Magdala ni Maryam, Rahab, Ramar, Sapira